Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagayam tayo ang nagpailinged itinagan anoy mi. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Idida mo pay laeng jak kayaten ti kinamanagdilaw ti katugangak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Noemi. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Itatadalpasan ti kalay sata. Dito'y tanbalay ngagnaed, Noemi. Katwan sapay la kumatag kinaawatan kami iti inam. Ang mga no iruruman nakmat. Apay ko mga iruruman na kangay kat asawa ka nga ruden. Siyempre, ibilang nakamaten kas anak na. Sapay ko mga rud ata kasta. Wen, basta pa kita amlatan itinasayat ni nanang. Bagay amlatan. Uwin Noyme, saan mo samot nga amo ti agluto? Apay nga ikam iti sibuyas day ta adobo. Mabalin mat, nanang. Depende iti agluto. Apay adi mo kaya ti maisuro. Iso nga rud ti style ko nga agluto, nanang. Saan lang mat nga itang agluto ak iti adobo ababoy nga da sibuyas na. Ay, saan mo nga ikan iti sibuyas? Nanang, apay aya apakibyangan dak nga agluto. Saan kayo mat apakibibyangan no da kayo ti agluto? Ibagaman ka ni nanang mo. Tadinak pakibibyangan no siyak ti agluto. Pagbalbalinan namot nga awan amok nga agluto. Oh, apay maninaya. Ipilit na asaan amabalin akargaak iti sibuyas ti adobo. Kat iso nga rud ti style ko nga agluto. Day talakit din sibuyas ti sanyo apagkingkin na awatan. Iso nga rud nga ibagam ano siyak ti agluto di nakpakibibyangan. Tadyak mo't pakibibyangan no iso ti agluto. Alaw, wen. Kasaritak inton bigat. Alakit din. Maturog tan. Manang, imbaon nak ni Manong. Umay ko kanu awitan dagiti linabaam. Apay ni Manong mo. Anyat aramidan na aya. Agsarsarita damat kan ni Nanang. Anya nga iti pagsarsaritaan da. Ti may papansamot iti panagluto yo, Manang. Ibagbagamot ni Manong, asaanan na pakibyangan ni Nanang ti panagluto yo, tapno awan ti Rere. Kat, anya nga iti kuna ni Nanang. Masuron mo't ni Nanang. Kunanang ay saksakit na kayo ni Manong. Addan na ko. Kan amok ti aramida. Iso asaanan arumbang apakibyangan ni Nanang dagiti aramida. Anong samlatan ni Nanang Manang? Kasjay na talaga. Wen ano sak aging ga iti kabaulak. Sige, yun am nga ruden dagito'y nalabaak adad duma. Wow, nagpintas matan dagito'y amasetas, Noemi. Itala ang makitak dayto yan. Naggapo ijay bagyo dayta. Intatigayam mi kan ni Jeff, idi nagpasyar kami ijay. Padawatan nakman mat. Sana bale, so katakmat. At damat itad ko kan ka. Dayjay awan pay mat kan ka ti ipadawat ko. Ay katuan Ala, mga lakalatan dita. Agyaman na ka. Ibaon ko nila kay ko inton madamdama. Ta iso ti mangyag iti sukat na. Agluto ak ngaminon. O sige, urayak nila kay mo dito'y arubayan. Ato yung timasitas, asukat ka no ti dinawat ni Ami amasitas mo. Ay na, nagpintas matan. Itaaklaan mo't nakakita iti kastoy amasetas. Impadawat mo't la ka no dagiti kakabagyan na. Nagpintas asabong day ta. Ay kat, agyamanak Dagito yung kadimot ti sabong, impadawat mo ko ni Ami? Wun, dagita ti sabong na. Mayat ti kombinasyon na. Pink and white. Wun anya ngay matimaris ti sabong dagito impadawat ni Ami. Yellow.
Mayat nga rud no kasta. Ay, amom ka di, paboritok amaris ti yelo? Ay na, dito'y pa yun mismo nga arubayan, ti pagaramidan da. Di dalakat agbain mo tan. Ala ni Nana Salome. Sa balin sa mo tinagawatan ng kadatang agtungtungtong. Ay, Ay, wen nga rud Ala, mapan ka ni Elmer. Siyak tulat tanti makisao ka ni Nanang. ala nga ron. Kat agyaman akmanan Nanang, anya ti ibagbagayo itay agtungtungtong kami ka ni Elmer, iti arubayan? Ibabain mo samot ti anak ko, Noyme. Iti pa yun arubayan mi amismo ti pagin inaruman nyo ka ni Elmer. Nanang, apay, no nagtungtong kami, agin inaram kami? Tanya kumangay ti pagtungtungan nyo, aber. No ada nakakita kata kayo. Anya ngay ti panunutan da. Apay, kasta ka diti kapanunutan ti tao dito ayan nyo, Nanang? No makita da nga adagsarsarita, sa bali adagusen ti panangipapanda. Ay, saan mo laang nga amaw? Ang mga numakita na kayo ni Ami kat sa bali ti panangipapanda. Ni Ami tinangibaon kan kuana, Nanang. Inyag na ti sukat ti masetas adinawat na. Ay, kung nasayat, ano kasta? Gamdag itay ngay nga saan ama kaamo akasta ti gagara ni Elmer. Kat ang mga no sa bali ti panangipapanda. Iso asaan ka basta makisasaulatan iti lalaki dita. Mawatam! Ne, itamampay. Aldawan, ngam di ka pa'y labimangon. Madi nga rod ti riknak. Kasla nagdagsan ti bagik. Kasla rurusukan hag. Ne, apay ngay. Italaan ka di amarik nam ti kasta. Wan. Ala, bumangon kan. Intay manganin. Nakaluto ni Nanang. Birbirukan na ka. Atap na agumurgura ka kanuken ko na. Saan? Madilaang ti riknak. Tumay ka nga ruden. Tas sumango ka namangan. Tapnawan may bagbagan ni Nanang. Noyme, kunak mo saan ka namangan? Madilaang ti riknak, Nanang. Tsak maawawatan. Amangan no bandog mo lang dayta. Ala, karga akong taplaton. Mangan ka, oray basit lang. Ha? Apay akas to iti. Angot ti sidan. Naa, saan mo akaya tilinutok? Ay, sa bali nga min ti panagangot ko. Nadya kayatan ti mangan. Na, Apay ngay. Apay akas dyan matan ti panagangot ko iti luto ni Nanang. Saan nga ta? Masikugak. Wen, ang 2 bulan nga minan asa anak ang nagbinulan. Agpaiso amasikog ka, Noemi. Isuti ko na ti doktor anang tamingkan ka. Kat anadam ti sikog mo, ha? Talaga nga agan anadag. Gaputada mo nga anak ta daytoy. Anya nga iti kayat mo nga agbalin nga anak ta. Lalaki ko ma. Sika ngay. Kayat ko, babae. Mala. Uray niya ditan. Babae man wano lalaki. Isumot laeng. Tinapatag. At danton anak ta. Ador, si kaman ti mangitad iti dayto ka ni Nanang. Anya day tama nang. Bilti silaw kan ti pagbayad. Due date na matgaya man. Ay, naira na ama di man ng tiriknak ita. Maululawak. Ibagam, ta isupay lang ti mapan agbayad. Apay asan si katimangtad kan kwa na, manang. Jak manam mo. No, payadyak kayat amakit-kita ti rupa ni Nanang. Ha? Ay, epekto samat ti panaginaw ko. Angam, saan mo nga ibagbagakan kwa na Ha? Kastagayam ti aginaw, manang. Ay, saan ka nga agkatawa dita? Saan mo nga ibagbagakan ni Nanang Tamangan no isupay ti pagapaan me. Un, manang. Sige, inak itid dagitoy kan ni Nanang. Kumusta, Noemi?
Dakkel mat gaya man ti tiyan mo. Wen nga ruad, Ami. Nagrigat gayam ti agsikog. Nagrigat ti aginaw. Talaga akasta. Anong sama? Narigrigat tupay ano at dan awir mo. Sapay kagurak amin agaraw ti katugangak. Tila di na madildilaw. Kumpormi ti di na iparparit. Ay nakasta talaga ti babakit. Ado ti madilaw da. Tong palumlatan tapno awan riri. Nagrigat ti makigigyan latan. Kaya't kukuman asumina kami iti pagyanan ka ni Jeff. Nasaysaya at pay. Dayta ti kasayaatan nga aramidan nyo. Ti sumina iti pagyanan. Lakay, sumina takuman iti pagyanan. Apay mat na panunot mo dayta. Nasayat mo ti kasasad ta dito ya. Diyak nga rudan kaya't ti makigigyan. Tapakibyangan amin ni Nanang. Amin nga ipaunag ko, adda bawal. Talaga nga awan waya-wayak. Anyala, kito yung asawa ko na ya. Anusam ka din ni Nanang, tatalaga kas jaynan. Ano saklat ta ka di, aginggat inggana? Saan ka di arumbang lang asumi na tamutan? Halaman langan. Tapnawan may bagbagam. Sumina ta. Ngem saan pa'y nga ita. Urayan ta pa'y makapagpasngay ka. Unain ta pa'y ti panagpasngay mo. Sa tarugyan ti agipatakder iti balay ta. Namnamaok day ta nga imbagam Anay ko, magsakit magtanti tiyan ko. Sapay aday ti trabaho ti asawa. Talagang aga nakaksahan. Kapilitan na ni Nanang ti pagpatulungak. Nanang! Nanang! Tulungan dak! Aga nakaksan! Ano di mapaspasamat kan ka? Aga nakaksahan, Nanang! Tulungan na ko. Ay, mapihit lang nga ro. Tayo nakmakita iti pangiluga anak kan ka. Babae ti umunang anak ta. Ti kayat mo tinapatgan. Naragsak ka kadimot laang nga uray babae ti mo na nga anak ta? Siyempre, saan ka diya kinunakkan ka? Nga uray babae, wano lalaki, awan anyaman na kanyak. Kat itata nakapagpasngaya kon, rugyan ta nga ruden at agpatakder iti balay. Anusan ka di pa ibiit bakit? Nayunak pa iti urnong ta. Sige. Basta tong palem ti imbagam Wen ka di ka madanagan. Nagbara matan ti anak ko. Apay nga takanayon matan nga gurigor. Agkumbulsyon sa matan ti anak ko. Nanang! Nanang! Tulungan dak! Ti anak ko! Anya man hindi mapaspasamat kan ka? Agkumbulsyon ti anak ko, Nanang! Anya, ay ibanta ni Diyo ospital! Wen, Nanang! Apay akanayon nga gurigor ti anak ko. Sapay agnerbyosak mat no kastoy nga da sakit na. Mataranta kat jak ammo ti aramidak. Naimbaglangan tada ni Nanang. Ay, kasanon ngay no agmay-may saak. Itala ama amiris ko. Ti kinapatag ti adda pa'y naganak na. Awanin dagiti naganak ko. Iso nga awanin makatulong kanyak. Nang runa iti panagaywan iti ubing. Ay, Noyme. Anya nga tatiga po na ti panagsubli-subli ti gurigor ti anak mo. Diyak nga rod ammo, Nanang. Normal mat amin dagiti laboratory na. Iso apara gurigor latan ti reseta da. Adda ka di vitamina na. Adda. Paingay akanayon nga gurigor. Ari kapag man ti dapan na. Nalami is ti dapan na. Ay, adda bulo na. Ay, mapanak mangayab iti mangilot. Sigurado kayo, Nanang? Amangan mat no kumaro ti rikrik na ti anak ko. Nagaw awirak mat iti anak ko.
Isu nga amok ti maipapan iti dayta. Ala, mabiit la ang tainak mangayab iti mangilaw. Ay, ada bulo ti anak mo iti likod, Noy May. Ha? Ay, pinulswan na lang ti anak ko. Amunan ti ayan ti bulo na. Sapay la ko mga rod. Tagimbagan ti anak ko. Alaman nga rod, tata. Ilutan niyo ti anak ko. Barang agimbagan. Mintun bigat. Awan ton tigurigor ti anak mo. Ken inayadam ti panang saksaklot mo ken kuana. Nalukneng pa iti tultulak na. Ang mga malyad ti anak mo. When, tata? Good news, bakit? Baka ipatakdartan iti bukod ta balay. At dan nagatang ko adaga. Isu na lang ta medyo adayo dito balay tayo. Ay, lakay, aguray pay. Ha? Sana bale, ta saan mo't amadadaal tinagatang mo adaga. Jak gayam kabailan ti agmay-maysang agyan iti balay. Kasapulak gayam ni nanang. Awan kaduak ang mga sikaso iti anak ta. Imbag ka ni nanang taado ti amuna. Agnerbyosak ngamin, nukas dyan nga adama di arik-riknaan ti anak ta. Ay, saan ka mauawatan bakit? Ang maragsakan taimbaga mutlaang akasapulam ti inak. Nasaya at met, taagkatunusan kayon. Ita, agkatunusan kamin iti katugangak, Mr. Lonely. Ket aging ga ita nga addan iti kinder ti anak ko, saan kami pa'y alimasin iti pagyanan. To'y pagayam mo, Noemi. Agyaman ak pagayam Noemi iti daytoy apakasaritaam. Nasaya at met, ta nagkapya kayo matlang iti katugangam. Pakibagayam ti katugangam, ta isukit nga rod ti ina ti asawam. Ken tapno naragsaklat ta, ti panaglilinnangin nyo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Noemi, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.